Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Урыстәыла Ахада Владимир Путин аҭоуба шьҭаҵаны имаҵура дахагылеит. Ҷыдала уи иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Кремль ахан ду аҿы. Иалху Урыстәыла Ахада азин имоуп даҽа 6 шықәса, маи 7, 2024 шықәсанӡа имаҵура анагӡара. Владимир Путин иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәыла аамҭеи аиҭакра дуқәеи ршьаҿа рықәшәозар шакәу атәыла аҿиара ӷәӷәа алзыршо ахықәкы шышьҭихуа. Владимир Путин изы ари аԥшьбатәи ҿҳәароуп, раԥхьатәи аҩҿҳәарак 4 шықәса иҟан, аха Урыстәыла Аконституциа аԥсахрақәа аналаргала ашьҭахь аҳәынҭқарра ахада иҿҳәара 6 шықәса ҳәа иҟаҵан. Клянусь при осуществлении полномочий. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит имаҵурахь инеира. Урыстәыла ажәлар иҟарҵаз алхра шиашоу аҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит шәара атәылахьчареи аекономика ӷәӷәеи иҭышәынтәалоу аҳәынҭқарреи рырҿиаразы ишьҭышәхыз ахықәкы. Ҳтәылақәа рыстратегиатә усеицура Аԥсны адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Агәра ганы сыҟоуп ҳажәларқәа реиҩызареи рыгәреибагареи шьаҭас измоу Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟа еиҳагьы рырӷәӷәара алшап ҳәа. Азин сышәҭ, Владимир Владимир-иԥа, шәҳәынҭқарратә маҵураҿы агәабзиара ӷәӷәеи аихьӡара дуқәеи Урыстәыла ажәлар зегьы аҭынчреи рзеиӷьшьара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит маи 10 аҽны аныҳәа иалахәхо архәҭақәа аҵыхәтәантәи рҽазыҟаҵара. Сынтәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа шьаҿеиқәшәала ииасуеит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базеи рырхәҭақәеи, Урыстәыла афедералтә маҵзура ареспубликаҿы иҟоу аҳәаахьчаҩцәеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа 73 шықәса ахыҵуеит Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҟны игаз аиааира. Ари аныҳәа азгәарҭоит адунеи атәылақәа жәпакы рҿы. Аветеранцәа рхыԥхьаӡара есааира Аԥсны ишмаҷхогьы, маи 10 рыҽны дара рзы еиҿкаахоит аныҳәа. Уи зырԥшӡо ракәны иҟоуп аруаа. Дара шьаҿеиқәшәала ииасуеит идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Уи идикылоит ар аинрал, Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Иара иалахәу рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩым забдуцәа еибашьуаз, аҳамҭақәеи ахәрақәеи зманы Аԥсныҟа ихынҳәыз. Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа аиҳабы Алхас Жьиба иабду аибашьра ду даветеранын. Ари аныҳәа дууп ҳәа са исыԥхьаӡоит, ҳабдуцәа еибашьуан, абри апарад иахьа ҳазлахәу ала ҳара иаанхаз зыԥсы ҭаны аветеранцәа иҳамоу идҳарбар ҳҭахуп арра зҳамоу, абри зхақәылҵаз рџьабаа шҳамшәо аҷкәынцәа зегьы хиоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арра маҵзура зхызго Қьаазым Хәыдаба раԥхьаӡа акәны аныҳәа далахәуп. Раԥхьаӡа акәны апарад схы аласырхәуеит абра, даараӡа сгәы иахәоит, иашаҵәҟьаны аҵак ду амоуп, избанзар Аԥсынгьы ишыжәдыруа еиԥш ирацәаҩны иҭахеит Аџьынџьтәылатә еибашьра аан афашизм иабашьуаз, абарҭ абас еиԥш амш каххаа ишыԥхо, ажәҩан цқьаӡа абас иҳамазарц, аибашьра ахаан иҳамбац азыҳәангьы, са сҭаацәараҿгьы иҟоуп аибашьра иалахәыз, ихнымҳәызгьы ыҟоуп, убасала ирыдысныҳәаларц сҭахуп зегьы абри амш. Аныҳәа иалахәхо архәҭақәа разыҟаҵара иахьа ихдыркәшеит, шьҭа дара азыԥшуп аиааира амш. Сара сзы убри аҵак ду амоуп, иара абри ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, рашьцәа, рҩызцәа дара еивагылан, еибашьны, аиааира ду ааганы абра, абас иахьа ҳҩызцәа ҳара ар зегь ҳаидгылан, абра иахьа абаҟаҿы ҳақәсуа, абас сҩызцәа сареи абри аџьабаа ирбаз ҳара абас ишҳалшо ала идҳарбоит, ишаҳхамышҭуа абри аџьабаа ирбаз пату шақәаҳҵо дҳарбоит. Маи 10 аҽны Аҟәа шьаҿеиқәшәала аныҟәара иалагоит, идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан иҭахаз аныргәаладыршәалак ашьҭахь. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы иахьа имҩаԥысит Аиааира ду 73 шықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара. Аԥснынтә аибашьра ду ахь ицаз 55 000-ҩык рҟынтә 17 430-ҩык хнымҳәӡеит. Аилатәара иалахәыз урҭ минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит. Анаҩс ари арыцхә инамадан арра маҵзура аҿы зҽалазкааз иранашьан аҳамҭақәеи амедалқәеи. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа аруаа рыхьӡала аветеранцәа ирыдиныҳәалеит Аиааира амшныҳәа. Абра шәабдуцәа ауп, шәандуцәа, шәуацәа, шәҭынхацәа изхызгаз аибашьра дуӡӡа. Уажәтәи аибашьраангьы даараӡа изхызгаз аҷкәынцәа рацәоуп. Убри зы аамҭак ҟалоит, имаҷхозар акәхап, џьабаа рықәцын, рхашҭра рымамкәа убрис ҳхы мҩаԥаҳгароуп дара рганахьала. Ҳара ҳус иахьа абри иҟарҵаз аиааирақәагьы анаҩс, ҳа ҳиааирақәа ашьҭахь ишахәҭоу еиԥш ҳхы мҩаԥганы, хашҭра амаӡамкәа ишахәҭоу еиԥш убрахь ҳаԥшуа убыс ҳаазароуп. Ишәыдысныҳәало ҽазнык, агәырӷьа-ачча шәамазаат, уаҳа аибашьра закәзу шәымбаат. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны иреиӷьӡоу аочерки адокументалтә фильми раԥҵаразы аконкурс рылнаҳәоит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Аиааира 25 шықәса ахыҵреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи ирыдҳәалоу апроектқәа ирылацәажәон ажурналистцәа реидгыла изаамҭанытәиу аилатәараҿы. Убри аан азҿлымҳара рыҭаны иреиӷьу аочерки адокументалтә телефильми Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра афырхацәеи арратә операциақәеи Аԥсны архәҭақәеи ирызку. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аиҳабы Муса Екзеков хадара ззиуа аделегациа Ҭырқәтәыла иҟоуп. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахада Аҭанур Аксои идикылеит хымш усутә визитла инеиз аделегациа. Аиԥылара иалахәын Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Вадим Ҳаразиеи арҭ амшқәа рзы Сҭампыл иҟоу Аԥсны арепатриациа аминистр Беслан Дбари. Аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ахада Муса Екзекови Инар Гыцбеи аҭааит Адаԥазар ақалақь аҟны имҩаԥысуаз аԥсуа напҟазацәа рцәыргақәҵа. Уи адагьы аделегациа рхы аладырхәит Сақариа арегион Балбалы ақыҭаҿы имҩаԥысуаз аныҳәа. Уи азкын ачарақәа рҿы ахысра аанкыларазы абыргцәа ирыдыркылоз азакәан 14 шықәса ахыҵра. Иазгәаҭатәуп уи 5000-ҩык рҿынӡа ауааԥсыра шалахәыз. Ҭырқәтәыла ачынуаа рахьтә ари аныҳәа далахәын ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Сулеиман Сойлу. Мшаԥы 28, 30 рзы Сербиатәи амилаҭтә театр аҿы қәҿиарала имҩаԥысит абалет Пиноккио апремиера. Абалет амузыка авторс дамоуп аԥсуа композитор, адирижиор Нодар Ҷанба. Ақәыргыламҭа иалахәын ԥшьҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рансамбль артистцәагьы. Сербиантә ихынҳәыз акәашацәа рыдыркылеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрраҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Раԥхьаӡа акәны Сербиа иқәыргылаз абалет Пиноккио амузыка авторс дамоуп еицырдыруа аԥсуа композитор, адирижиор Нодар Ҷанба. Иара иазгәеиҭеит абалет ақәыргылаҩ Драган Еринкич ақәыргыламҭа амузыка азҩра иара акыр шықәса раԥхьа ишидигалахьаз. Сама музыка написана более 10 лет назад, в принципе. История началась ещё в Сеуле, когда я работал профессором университета. Приезжал туда ставить сербский хореограф Драган Еринкич, который сейчас поставил балет «Пиноккио». И в ходе беседы он предложил мне написать музыку к «Пиноккио». Ментально я очень был далёк от «Пиноккио», но заинтересовала меня эта тема. Ақәыргыламҭаҿы рҟазара аадырԥшуан хыԥхьаӡара рацәала артистцәа. Уи иалахәын Аԥсны аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҟынтәи ԥшьҩык акәашаҩцәа. Ас еиԥш иҟоу ақәыргыламҭа аӡыргара қәҿиарала амҩаԥысра хҭыс дуны иҳаԥхьаӡоит ҳәа азгәалҭеит Сербиантәи ихынҳәыз ҳартистцәа здызкылаз Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Абалет «Пиноккио» апремиера шәхы ахьалашәырхәыз, Баҭал Самсон-иԥагьы шәаргьы шәахьцаз сгәы иаанагоит, ари ҳара ҳкультура, адунеи акультура алагаларазы даара акраҵанакуеит. Иара Нодар Ҷанба акырӡа аус иухьеит, дырдыруеит Аԥсны анҭыҵ, аха абри иара имузыка мацара, иара ипремиера мацара акәымкәа, иара аԥсуа елементқәа ахьалеигалаз ҳәынҭқарратә знеишьа амоуп ари апроект. Шәара шәзы ари ԥышәан, аинтерес злоу проектын. Италиатәи ашәҟәыҩҩы Карло Коллоди иҩымҭала иқәыргылаз абалет иалахәыз аԥсуа кәашаҩцәа ракәзар ирҳәеит ақәгылара акыр гәыхыҭхыҭрала ишрыдыркылаз. Сербиатәи амилаҭтә театр аҿы мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуаз абалет «Пиноккио» иалахәыз Аԥснынтәи артистцәа рҟазара ахәаԥшцәа акыр иазҿлымҳахеит. Ақәыргыламҭа анхыркәшаха анапеинҟьабжьқәа акыраамҭа ихсыӷьуамызт ҳәа азгәеиҭеит аделегациа напхгара зызуаз Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Умакала ибзианы еицеит апремиера, дара ҩынтә икәашеит. Раԥхьатәи уи Нодар Викторович абалет аҟны иҟаиҵеит аԥсуа мотивқәа, уи даҽа раԥхьатәи ртанец, егьи атанец, сербское коло ҳәа иахьӡуп уи, фольклор музыка. Уигьы иҩит, асербаа рмузыка аклассикахь ииаганы ԥсышәала икәашо, убрысҟак ирыдыркылеит, уа иҟаз оумашәа ирбеит, ну, 5 минуҭк раҟара абалет ааныркылеит. Акультура аминистрра ахаҭарнакцәа ҷыдала иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу ақәгыларақәа аԥсуа артистцәа рылахәхара ҳмилаҭтә культура аҳәаанырцә ирдырыртә аҟаҵаразы даара акрышаҵанакуа. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 10, 11, 12 рзы имҩаԥысраны иҟоуп Шьалуӡиа Аџьынџьал иажәабжьала иқәыргылоу аспектакль «Аибашьра ахԥатәи амш» аԥхьарбара. Арежиссиор ақәыргылаҩ Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа. Арольқәа нарыгӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр актиорцәа. Ажәабжь иацырҵоит атеатр иаҭааз ҳкорреспондентцәа. Мышқәак роуп иаанхаз аҿартә театр актиорцәа уажәтәи рықәгылара аҿынӡа. Ааԥсарак ҟамҵакәа, есыҽны, хымз рыҩныҵҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Абар, аҽазнык аспектакль ахы инаркны аҵыхәанӡа иахысуеит. Уи азы аԥсуа техникатә усзуҩцәа алашареи иҭаҩны иҟоу абыжьқәеи ирыцклаԥшуеит, еиԥҟьарада ақәыргыламҭа асценахь ицәырыргарц азы. Ари ахлымӡаах иалагылаз, изхызгаз, изаахаз, урҭ даҽакала ирыдыркылоит, иахьатәи аҿар даҽакала ирыдыркылоит. Аха иамырхәыцыр ҟалаӡом, уара абри абасҵәҟьа ҟалама ҳәа. Уҵәуаргьы, уччаргьы, ақәҿиароуп аус злоу, ақәҿиара аиуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳазԥшуп мышьҭабзиала. «Аибашьра ахԥатәи амш» ақәыргыламҭа ахьӡ ахаҭа ишаҳәо еиԥш, ахьааи алаӷырӡи агәкаҳара изцу жәабжьуп. Араҟа иаарԥшуп атрагедиа ӷәӷәа аҭаацәара рацәаҿы. Уцәа уҭазырӡыӡо ажәа аибашьра иаанагаз арыцҳара иамҽханакуеит асценатә ҭаацәара. Экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолёте с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. Аҿар ртеатр анапхгаҩцәа рықәыргыламҭа аиааира 25 шықәса ахыҵра иазыркит. Аибашьра алакҭа иҭамԥшыц аҿар изларҳәо ала, ари ақәыргыламҭа ирнаҭо рацәоуп. Иҳәатәуп, хымԥада, «Аибашьра ахԥатәи амш» захьӡу аҩымҭа ҳәа Шьалодиа Аџьынџьал акгьы шимам. Уи ус ахьӡ зытәыз арежиссиор ақәыргылаҩ Софа Гәмааԥҳа лоуп ҳәа иҳәоит аҿартә театр аиҳабы Аслан Еныкь. Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа ҩба еидҵаны, аинсценировка алхны иҟалҵеит. Иара ажәабжь ахьӡқәа акы «Асаби лакеи» асабжь ахьӡуп, аҩбатәи «Аԥсыӡ хәыҷы алахьынҵа». Абарҭ иааидылҳәалан, аинсценировка алхны, «Аибашьра ахԥатәи амш» ҳәа ахьӡҵаны иҟалҵеит. Ахԥатәи амш азоуп актиорцәа зхаҿсахьа аадырԥшуа афырхацәа рыцҳарагьы ианақәшәо. Бзиа еибабоз ауаа, пату еиқәызҵоз аигәылацәа, аԥсуааи ақырҭцәеи ҭынч еицынхон. Ус аибашьра ианалага нахыс еиӷацәахеит. Аԥсуа игәыла ихҟьаны иҭаацәара арыцҳара иақәшәоит. Дара актиорцәа рхаҭа ражәақәа рыла ицәгьоуп аӷа ироль ахәмарра. Аха зегь акоуп иҵаулоу, узырхәыцша аҩымҭа, ахәаԥшцәа еснагь еиԥш хымԥада иара уажәгьы иргәаҵанӡа инеип ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 73 шықәса ахыҵра инамадан Аҟәа имҩаԥысит атриатлон азы аицлабрақәа. Иара убасгьы 500-ҩык инарзынаԥшуа аспорт иазҿлымҳау ауааԥсыра арҩрақәа рхы рыладырхәит. Урҭ рахьтә 300-ҩык инареиҳаны хәыҷқәан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абар ҩышықәсоуп атриатлон азы аицлабрақәа Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа уи рхаладырхәырц азы арахь иааит Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтәи аспортсменцәа. Аицлабрақәа мҩаԥысраны иахьыҟаз Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа шьыжьнаҵы аспорт абзиабаҩцәа аизара иалагахьан. Асааҭ 10 рзы атриатлон азы аицлабрақәа хацыркын. Аспортсменцәа раԥхьа амшын аҿы иӡасаны, нас маланыҟәала ирзалхыз амҩа ианысны, еиԥмырҟьаӡакәа еиуеиԥшым адистанциақәа рыла иҩыр акәын. Ари аицлабра иалахәын ҳаԥсуа спортсменцәа хҩык. Дара аԥхьатәи аҭыԥ рзымгазаргьы, ргәы карыжьуам. Асҭамыр Мамедоглы сынтәа ҩынтәуп ари аицлабра ихы алаирхәуеижьҭеи. Иара иҳәоит уи шымариамыз. Ицәгьоуп, ҳәарада, ишԥацәгьам. Аӡынра аамышьҭахь аҽазыҟаҵара даара ицәгьоуп, абасеин ҳамаӡам азыҳәан. аӡы аанҳаԥсеит кыр. Атриатлон азы афедерациа ахада Борис Барцыц иажәақәа рыла, аԥхьаҟа хықәкыс ирымоуп арҭ аицлабрақәа еиҳа рымҽхак рҭбааны амҩаԥгара. Ари аспорт хкы азы аицлабрақәа Аԥсны амҩаԥгаразы алшарақәа зегь ҳамоуп. Уи ҳхы иархәаны арахь иадҳаԥхьалароуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аспортсменцәа, иҳәеит иара. Урыстәылантәи иааз аспортсменцәа иазгәарҭон аицлабрақәа ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥгаз, иара убасгьы Аԥсны аԥшӡара ишыхнахыз. Амш аҩбатәи азыбжазоуп Аҟәа аҩра захьӡыз аицлабра ианалага. Уи рхы аладырхәыртә алшара рыман агәаҳәара змаз зегьы. Ҵыԥх аасҭа сынтәа иҩуаз рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳан. Ахадара дуӡӡа амоуп, избанзар аспорт аҽазыҟаҵара зҭаху ҳҭнықалаҿ, иара убас ҳтәылаҿы иқәынхо ауаа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Уажәы уҳәозар, сынтәа аҩразы рҽанырҵеит 500-ҩык ауаа. Аицлабрақәа ирылахәыз рықәрақәа еиуеиԥшымызт, зегьы иреиҵбыз ԥшьышықәса ихыҵуан. Араҟа еиҳарак иҩуаз аспорт иазҿлымҳаз ауааԥсыра ракәын. Ауаҩгьы игәабзиараз ибзиоуп, илшогьы ихы инарбоит, абри иҽаналаирхәо, сгәы иаанагоит, абри абас еснагь абра имҩаԥысуазар, убри даара ибзиоуп. Иахьа раԥхьаӡа, ну, сҽаласырхәит, аспорт бзиа избоит, гәабзиара иазеиӷьуп, сыҩлоит ашьыжьла, сҽазыҟасҵоит. Раԥхьа аҵҟьарҭа ацәаҳәа иқәгылеит ахәыҷқәа, дара километрак иҩыр акәын. Сара раԥхьаӡатәи аицлабраҟны сыҩуеит. Иуадаҩын, аха афиниш аҟынӡа сааит. Сара исаиааит амедаль, аҩра бзиа избоит. Аспорт бзиа избоит, уи азыҳәан салахәуп, ҩынтә сҽаласырхәхьеит. Иуҭахызар, иузааӡоит. Актәи аҭыԥ згар сҭахуп. Сара даара исгәаԥхоит абарҭ реиԥш еиуеиԥшым аспорт хкқәа, уи агәабзиара азыҳәан даара ибзиоуп. Сара еиӷьу аҩроуп, абаҩрҵәыра сымоуп, хәбақәа зегьы сымоуп, аҩра бзиа избоит. Километрак, 2, 2,5, 5, 10, абарҭ адистанциақәа ирхысыр акәын иҩуаз зегьы. Араҟа ихадаз аиааира акәмызт, уи аҽалархәра акәын. Аицлабра иалахәыз зегьы амедальқәа ранашьан. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 77, ҽынла 21, 26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.